Gilwongo nya ni Anita, nya me wer tye ni Lady Nita. Atye ki lok mo manok ma atye ka mito titone concerning Nita promotion and then concerning Foxy Boy Commando. Obedo 2019 ma abino awilo ngom gang pa Foxy gi bot omin wonne ma awilo ngom iye. En kare ma awilo ngom ki bot omin wonne ma dong adoko juba, Plot moni tye bute nongo tye nongo myero dok awil so nongo atye communicating kine wonne, wonne obi a ocito i caro en wonne pe ki cim so agoyo cim bot Foxy awaco ni atye mito lok ki babani en oringo i caro ocito ogamo wonne ma an ma acwalo cene transport me piko moo pikipiki oringo i caro ocito ogamo wonne gibino i town kenyo i pece so abino atyeko cene aoro omera. Lubino otyeko cene me ngom enoni me tye penya ni. Yala. Acako, en ocako gona cim. Awaco ni, owacca ni en tye lawer. An pe angeyo ni Foxy tye lawer. Cause an gire onongo pe amaro maro wer acula acula tutwal. So en ocako introducing bota ni en tye lawer nyinge Foxy Boy. Because nyinge ca ma wa sign document ni otiyo ki kom nyinge kikome nyinge okelo. tiyo ki kom nye so an waco ni atye lawer an waco ni in dong cwala ira wene ocwalo ira wene weng and then I felt in love with wer acel ma kilwongo ni kacwala ma gigoyo gin Boy King so ocako waco ni wene moni tye manyen mito shooting video ento cene pe awaco ni it's okay video ciling adi owaco ni wek kong ilok ki Nerio pien Nerio ma shooting ocako waco ni video 300 and then some dressing code tye mumyero nongo iwil Awaco ni ciling adi owaco weng cene ma acwalo obedo first day and first time me cwalo cene ira acwalo 600 me video ma kilwongo ni madam inge kenyo lockdown obino so that time Foxy tye maber during that lockdown me corona cako wene moni under Nita promotion gilwongo ni original muwero acel anoni weng under an ma shooting jami weng almost videos adek acel wa shooting ki bot Workforce Kampala. Adek wa shooting ki bot Nerio ki kany mono weng under an. So ma dong watye ka wot maber ki marwa ni Foxy iya odongo ki kenyo. Mego mo tye woko nye Ataro obedo dako pa uncle la en Ataro eno ni. So Ataro ocako waco ki Foxy ni en tye mito Foxy gin ma tye omyero Foxy okwe an o gin gi en bitimo jami weng ibiwilo mutoka ki Foxy ibiwilo ot ki Foxy gin ngom ki Foxy ci igedo. Ci Foxy Style wiye ne dong pe tye ka niang kine mukene agoyo cim i video nongo line ne tye busy ci agoyo ire cim waco ni kur kong oni omo a mako mutoka bino wa gulu ka eni acako penye awaci ngo marac anongo waraga ma lamego ni ocwalo ki cene ire bakke ocako dong ocako tita ma dong aketo pressure i kome ocako tita ni lamego eni owacci etye mito en en onyuta chats eni weng so gin ma tye wan dong watim deal me camo cene pa lamego eno-ni. An awaco an ba pe aromo timo deal eno-ni because an cwinya goro. So en owaco ni ah watim ya, ineno we pol luwer ma gitye ka timo ma gitye i otgi kany-ni, luwer-ni weng gitye ka ngo? Gitye ka timo deal. Bolo example i kom Quincy gini Steve. So Steve tye ki mego moni woko kono ngo gitye ka camo cam wek an ba an pe aromo. So, ocako medde ka meno, Foxy kine mukene nongo ka la dako uncle ni ogoyo cim, nongo tye i bedroom loko almost 4 to 5 hours. Nongo an abuto atye i sitting room ki woba, wa nino gi gilok gicako lok cawa adek me dyewor, mogo wa cawa abiro me dyewor, nongo an abuto atye i sitting room nongo gitye loko i cim. So an dong anongo gin enoni tye dwogo tek an agoyo cim bot dako pa uncle ni, awaco ni ataro, ngo ma in tye ka timme ka meno i koma ni? Hmm? Ingeyo atir ni ada Foxy tye cwara, ma bene ingeyo ni iya odongo ki Foxy. Yala pingo itye ka timme tim malik ka me i kom an? Beside in dako pa uncle-a. Ni a en pe mito Foxy kongo ngo, olaro goyo cim bot Foxy. Foxy ogona cim owaco ni an pingo agoyo cim bot Ataro awaco ire lok ka meno ni en tye ka timo deal. So gin ma tye an dong aweke en dong ebibedo bene an atye ka balo business-e. Neno. Inge kenyo. An tye wa juba, pud an dong awaco ni cene ot myero gicul. An dong awaco kita dong in iwaco ni itye timo deal-li, wek dong lamego ca ma woko ni ocul cene ngo? Cene rent because nongo watye timo deal i kinwa wan ekwidi. Lamego ni dong culo rent. Foxy ka lamego ni ocwalo cene en laginge cinge tek. Foxy ka lamego ni ocwalo cene en laro ka wilo bongi, laro ka wilo jami mogo ni ento pe mito wilo jami me ot. Neno. So an dong aneno ka meno. Anongo ni ticce dong pe. Abedo. Wa ni ci acul cene ot, acwalo cene ot for two months, Foxy pe oculo cene, ogwaro jami ocero ki i otta, ocoko jami ma an ma awilo, jami eno me otti weng an ma awilo Foxy pe owilo gino mo keken kite wa malaga. Foxy ocoko jami weng ki i ot ogwaro ocero gang gi pece. Mucoko jamina weng medo i kom eno matifali ma aonyo trip angwen ki kweyo trip angwen ma aonyo me gedo. Foxy olwongo mutoka ocato kweyo na trip angwen ocato matifali na trip angwen weng ma na aonyo me gedo. Adugu abino acito gang ki pedi kun anongo awaco ni gin ma tye an pe amito tele kit ingeyo ni iya tye ni gwa jamina dwok ira cen i otta because An abidugo ka nywal. Nongo myero aket jami. In kit itye timo dili wek lamego ca ni owil iri jami weng i ot wek opang iri i ot ento wek jami ne i otta in peace. Foxy oneno ka meno ocoko jami odwoko cen i ot. Obedo dok after three weeks lamego ni goyo pien cim i video call lamego ni layela ka ogoyo cim i video call Miti Foxy owot i room weng mito neno ngo ma tye i ot kacel acel and then an ca mogo ka posting nongo cal ot pien en dong oneno kala ot wa ca ni wall ma ki painting kede ka oneno Foxy tye iye so complaining neno ne until ka mo Foxy ogwaro jami dong matwal eno dong ma dong pe amiti nene Ogwar jami kong tye bedo kwene, kong tye bedo kwede wa tin pe atye ka nene. Agoyo cim awaco ni odwok ira jami cen. An amito jamina. An pe ageno en bedo ne ki mego ne ni but an gin ma atye mito ne atye mito jami. Paka naka anywal. Nino ma atye nywal anywalo i ot yat moni Hope clinic nget gin pa Romeo ma yang con. Ma anywal kenyo and bill obedo cocok wa i bill obedo wa 800 something. So cene ma acito ki ot yat acito ki 600 agoyo cim bot Foxy awaco ineno an atye i ot yat komiti cani pange oke romo cwala 200 because tyene billa oremo en ngat mo keken pe gang an bene atye kena pe aromo oro ngat mo gang Foxy owaca ni en pe ki cene nongo wane wane abicwalo inge agoyo cim kwit ogamo cimma almost 3 days mugamo cimma ci lanino mo oa obino gang bota. Guwacca ni ci bino ba, obino ci bino. Kongo doggola kwer pe ayabo ito doggola pien aneno ki i wang glass, aneno Foxy obino ka wel mogo. Pe ayabo doggola. Not ma anywalo cakke wa i kom licawa ni Foxy kadi bed agoyo cim pi tamo pi jami ma an akonya kwede ilene ma ailo kwede music, jami ma atimo ira pe tye tamone, latin anyol kwede pe tye tamone wa 50 Foxy pe miyo ira. Neno, Foxy pe miyo ira wa 50 mo and then tye ka spending cene ngeyo gin ma Foxy ngeyo maber en aye ngeyo shooting video kelo bongi ento Foxy pe tye ka konyo latin ma mega pe ni latin ma mega keken tye ki dako ma onywal kwede lutino aryo pe bene konyo lamego cani neno so gin ma Foxy ngeyo en aye jenye i Facebook ki ngo ki wer gi ni ento pe tye ka myero konyo an ki latin an gin ma amito ki bot Foxy wek wabed maber Amito dwok jamina mucoko-ni weng ocak konyo latin otherwise wan wane kwede pe wabedo maber kwo wa wane kwede. Ma Foxy ocwero cwinya kare mo ocwero cwinya ca mukene nongo ma pud anywalo anywala atamo ni anek latinna ento abwoto ma bene wa tin pudi ka aneno latin ca mukene atamo ni omyero anek latinna cwero iya pul gin ma Foxy otimo i kwona en an pe abiculo en ento Lubanga ma obicule.